Przyszła sąsiadka do sąsiadki i tak się dziwo na te wszystkie obrazki, na te fotografie i padło, a kto to je? Ano, to je Erich, a to sam, ja to je Ericha Bajter, a to sam, no to je Lejna, a to, no a to je Lenin. Lenin? Gdyś ja myślała, że Lejna to była Frela, a to Lejna miała hopa. Ja wiecie, widziałam na jednym filmie, a właściwie słyszałam taki tekst, że dawniej to był jeden sort tyju. To był ulung. I nawet za komuny, kiedy się nie szło ze wszystkiego śmiać, to w szkole taki bajtel padł nauczycielce. Mnie to się Lenin tak kojarzy z herbatą. Po jakiemu? No bo moja matka się zawsze dziwo, no kaj to się ten pierun taki ulung. No a dzisio my mamy takie rozmaite, nie no ulungi, ale pulongi, upierdungi, jakieś smakowe, zapachowe pieroństwa. Ja się wcale nie dziwia, że niekiedy ludzie łażą do psychiatry. Za moich czasów, bo że wumo sprawiała łobunka, wie, za moich czasów, jak go była mało, to na blacie pieca stał taki masny garniec z kakałszalami. My się porząd tam grzał, jak dziecka się chcieli napić, to się tam poszli szluknąć tych kakałszali, bo kakao było za drogie, a te, co nie pili bunkawy, to się pili cosik, co dzisio my padali, że to był taki prototyp ekspresówki. Mieliśmy takie gryftne cedzitko z aluminium. Na te cedzitko my suli fusy, bo innych tejów my nie znali. No i wiecie, jak to był bogaty, no to bez te cedzitko lał woda do szklunki, no i jedna, góra dwie zawartości takiego cedzitka to były 2 szklunki tyju. Trochę bardziej bogate suli sam do takiego małego czajniczka tych fusów, no i potem wszyscy wiedzą, do czego cedzitko służy, to wam nie byda pokazywać. Ale jak byli ludziska biedne, a takich było więcej, no to takiego gryfnego czajniczka w ogóle nie używali. I no takie cedzitko z tą zawartością to obleciało ze 20 szklunek bez zmiany. No ta ostatnio herbata, ten ostatni tyj to już był, jak to padają siki świętej Weroniki. Ale ja wam powiem, jak potem się pojawiły te rozmaite ekspresówki, to ja zaś u kamratki widziała, co ona machnęła z jednej ekspresówki 11 takich herbat. No a na koniec powiem wam tak, jo jest tako dziwno, że dusie trzymia tego, co było dawniej. No stare ludzie tak mają, to się nie ma co dziwać. I byli my 2 lata temu na jakimś szkoleniu w Kazimierzu, w takiej pięknej herbaciarni. No i moje młode koleżanki się tam zamawiają takie herbaty, a to jaśminowo, a to tako, a to siako. Ja była ta ostatnio, ku mnie przychodzi ten kelner i się mnie pyta, co ja chcę, a ja się tak chciała go za bozna zrobić. I mu padł, a ja poproszę herbatę dworcową. On ani się nie ośmiał, ani nie miałknął. Poszł, przyniósł mi herbata na łopczaskanym spodku z aluminiową łyżeczką, z fusami na dole i w szklunce. I też jak zapłaciła 35 zł. Do dziś go za to podziwią.